soripada nang hulahula nami. Asa tamulai acara angka amang raja inang soripada. Jolo jumolo ma di hami acara hasuhuton hata huhuasi. Dungkon i annon marudut ma tu na manjahau jujur ngolu. Dungkon i annon sahat ma tu tortor hasuhuton. Dung singkop annon acara tortor suhut, songon i ma annon marudut ma tu paidua ni suhut, las disi ma annon. Molo tung siap pangidoan saluhutna ma hita marga Siburian. Mulai sian jalo panamboli, jalo sasap dohot angka lapaan. Ala mamereng situasi partingkian asa boi annon singkopon. Hatop tapaujung. Songon i ma tapangke ma tingki di hita saluhutna. On pe. Pinasahat ma tu hasuhuton laho pandok hata huhuasi, laos manjaha jujur ngolu. Mauliate. Gabe jala horas. Di hamuna amanami, inanami, tarlumobi ma angka tulangnami, bona ni arinami, sude ma hamu na hupandokkon hami. Mauliate godang do hupasahat rohanami tu hamuna angka damang dohot dainang. Di na ro hamu mandapothon hami, tarlumobi ma di sadari on, i ma naung dialap Tuhanta, ina na huholongi hami sian tongatonga keluarganami. Mauliate godang do dohononnami tu hamu, dibaen hamu do tingkimuna na arga i laho mandapothon hami. Dison, ahu sian paidua ni suhut, naeng manjaha songon riwayat hidup singkat manang jujur ngolu ni dainang naung parjolo monding on. Asa tangkas ma hita martangitangian. Goar sidadak ni dainang on, Basaria boru Hombing. Manang Ompu Sumurung boru naung tagoarhon sahat tu ujung ni ngoluna on. Tubu ma dainang on di tanggal 30 bulan 11 taon 1928. Marujung ngolu ma imana di tanggal 4 bulan 2 taon 2024. Jadi, genap ma umur ni dainang on sonari di ujung ni ngoluna on 96 taon. Ia huta hatubuan ni dainang on, i ma di huta Lintong ni Huta Parulohan, Humbang Hasundutan. Tubu ni ompung boru nami na hinan, boru ni raja i boru Manullang. Dung magodang pamatang ni dainang on, marhamulian ma tu bapa nami na hinan, Ompu Sumurung Doli. Amang inang dohot hamu angka tulang nami. Dainang nami na burju on, boi do dohonon on jolma na gabe. Timbo do on marbulung tu ginjang, bagas marurat tu toru, mardangka tu siamun, mardangka muse do tu hambirang. Sahat do imana tu na marnini marnono. Ia tubu ni dainang on godangna sia halak. Songon anak siangkangan. Dohot on, tong do mangido tangiang hami tu hamu angka damang dohot dainang. Tarlumobi ma tu hamuna parbonaan nami. Songon naung tangkas dibinotomuna anggi nami, Ama Sumurung manang Ompu Rona, na di bagasan parsahiton. Asa tongtong boan hamuna di tangiangmuna na mangolu. Asa di pudi ni dainang nami naung parjolo on, mandapot hamalumon imana tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma jo pangidoan nami tu hamuna damang dohot dainang. Anak siangkangan, Ama Sumurung manang na Ompu Rona, na mangalap boru ni raja i boru Nainggolan. Onom ma pahompu sian anggi nami on. Opat ma i baoa, dua boru. Pahompu siangkangan, mangalap boru ni raja i boru Pasaribu. Opat ma ninina, boru sude. Pahompu si nomor dua, Ama Romasi, na mangalap boru ni raja i boru Purba. Tolu ma ninina sian on, dua baoa, sada boru. Pahompu si nomor tolu boru nami, na marhamulian tu hela nami marga Pasaribu. Dua ma ninina sian on, boru. Anak si nomor dua, Ompu Amos, na mangalap boru ni raja i boru Hotang. 10 ma pahompu ni dainang on sian anggi nami on. Onom ma i baoa, opat boru. pahompu siangkangan, ama ni Amos, na mangalap boru raja i, boru Tasoit. Tolu ma nini sian anak nami on. Pahompu si nomor dua, ama ni Misel, na mangalap boru raja i, boru Bakkara, sada ma ninina boru. Pahompu si nomor tolu, ama Grace, na mangalap boru raja i, boru Nababan, dua ma ninina sian anak nami on, boru duana. Pahompu si nomor opat, ama ni Anggun, na mangalap boru raja i, boru Purba, sada dope nini ni dainang on boru. Pahompu si nomor lima, nai Lukas, na marhamulian tu hela nami, marga Manik. Tolu ma nini ni dainang on, dua baoa sada boru. Pahompu si nomor onom, nai Klara, na marhamulian tu hela nami, marga Siregar, dua ma nini ni. Anak si nomor tolu, i ma anggi nami na hinan, ama Samuel, na mangalap boru raja i, boru Lumban Gaol, sada ma pahompu sian anggi nami on. Anak si nomor opat, ama ni Kevin, na mangalap boru raja i, boru Lumban Toruan, opat ma pahompu, dua baoa dua boru. Boru siangkangan, Ompu Riando, na marhamulian tu hela nami, marga Pandiangan, ualu ma pahompu, lima ma nono sian iboto nami on. Boru si nomor dua, Ompu Boy, na marhamulian tu lae nami marga Purba, opat ma pahompu sian on, dua baoa dua boru. Jala opat ma nono sian iboto nami on. Boru si nomor tolu, nai Naomi, na marhamulian tu lae nami marga Pasaribu, dua ma pahompu sian iboto nami on, sada baoa sada boru. Boru si nomor opat, na Joshua, na marhamulian tu lae nami marga Sihombing, tolu ma pahompu sian iboto nami on, dua baoa sada boru. Boru si nomor lima, na Resa, na marhamulian tu lae nami marga Hutagaol, dua ma pahompu sian iboto nami on, sada baoa sada boru. Jala mapungu ma sude pinompar ni dainang on, pahompu sian anak 21 halak, pahompu sian boru 19, ninina 21, nonona 19. Jadi saluhutna ma pomparan ni dainang on, sude angka hela nami, parumaen nami, godangna 103. Songon i ma jo, songon riwayat hidup manang jujur ngolu ni dainang na huhaholongi hami. Songon pangidoan nami parpudi tu hamu angka damang dohot dainang, molo tung adong singir manang utang piutang ni dainang on, hami sian keluarga besar rade do hami mangadopi hamu, asa tung unang gabe pangambati di dainang on laho manopot surgo hasonangan i, i ma Tuhanta Tuhan Jesus. Mauliate ma sian hami. Songon i ma. Hami hita tortor suhut, asa las dison ma annon tajalo songon parjambaran i ma hasian ni ulaon. On pe pandu ma muse amang tortor suhut i. Olo. Au ma. Ate, dos tahinta. Jadi songon i ma. Pinompar ni natuatua nangkin 103, nanggo apala 101 dison. Nga dison. Mauliate ma. Asa taondasi natorasta on, ompungmuna on, nantulangmuna on. Di siala ni asa rade hita. Las dison do jaloonta songon parjambaran hasian ni ulaon na tepat tu hita. Na dohot dison naeng hasuhuton i do kan. Molo paidua ni suhut ndang dope kan. Nga dison nangkin dohot paidua ni suhut, jalo tanggalan suhut i. Ompu Enggan, Ompu Matio dohot Ompu Bisner, nga dison i. Nga rapatna ma. Ompu Enggan, Ompu Matio dohot Ompu Bisner, sada nama. Mauliate ma. I ma jalo tanggalan suhut dohot sijalo lapahan i ate. Boha di hamu angka boru? Dohot tu sijalo sasap i parbukit lehu nga dison. Ah, parbukit lehu i, unang annon, ai dia nangkin laengku Simbolon na sian Batu Dongkol. Sai dilului annon, ison nama hamu tong ra. Ai dia, ison nama parmasukmuna, unang annon di dia da asenna hamu. Ah, nunga kan. Jadi songon i ma, ala dison do naeng sijalo tanggalan suhut i, ba hamu ma maminta. Asa tarida. Au ma, dos tahinta da. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna, horas ma jala gabe. Di hamu na parmusik nami. Ala on nama dalan nami mangondasondasi natuatua on. Asa huulahon hami ulaon partuaon ni natuatua on adat saur matuana. Nga disombe hami hasuhuton. Asa sada do hami hasuhuton, alai molo angka boru on lean nami do tingki angka ito da. Alai anggo na marmulamula on sada do hita. Rap hita ate. Molo tung annon sada inna hamu las do roha nami. Tabereng tingki angka lae da, huelek hami hamuna. Di hamu parmusik nami. Didok angka na matua, Sianjur mula-mula, Sianjur mula ni tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marroha. Asa humulamula hami ulaon nami, hulele hami nang paradaton partuaon ni natuatua on. Baen di amang di hami gondang mula-mula, las dapothon damang ma di hami gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, amang pangoloi ho, dioloi ho do pangidoan nami, anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Di angka saluhutna pangidoan nami nang sinangkapan ni roha nami, disahaphon Tuhanta ma i tu angka ari na mangihut di pudian ni natuatua on. Asa dapot di hami hahipason lumobi nang hasadaon dohot dame na sian Tuhanta i. Asa dison do hami angka na mardongan tubu lumobi ma tahe hasuhut bolon na laho mangalianhon di angka panggabean parhorasan i. Dapothon damang di hami gondang liat-liat i. On ma di jolo, on ma manguluan. Ido. Sale, liat ma, Pak. Sale, utak. Sude ma mangaliat, sude. Sude mangaliat. Sude mangaliat, sude. Tabaisa, tabaisa. Tabaisa. Ulang telu. Tabaisa. Sude ma mangaliat. Dua, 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 dua. Ito. Dua, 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 dua. Tabaisa. alana bodari ma taondos ondasi, ala on adatna ma, ndang i do. Jadi di hamu angka boru nami, ala dison do hami angka hulahulamuna, bope annon sabesabe na uli na ganjang i pasahaton nami tu hamuna, andorang so pasahat hami tingki, asa rinding hamu disi angka iboto nami dohot angka lae nami. Nga rade do hamu isi? Nunga, dos tahinta, tasabesabe ma ianakhonta ate, angka laenta ate. Ah, songon i ma. I do, antong molo songon i, atik boha adong sidohononmuna, angka lae nami, adong sidohononmuna? Adong sidohononmuna? Angka pahompu i tu jolo antong, asa tarida. Ai di angka pahompu nangkaning. Di depan semua cucu, kelilingi aja yang paling depan. Angka beremuna. Ro do hami marsomba, lumobi ma tu hamuna angka lae nami dohot angka paraman nami. Tu songon dia pe nuaeng somba nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, botima. Baik. Ah, ke depan cucu semua ya, cucu-cucu di depan ya. Tangannya nanti begini. Jadi songon i ma laho ro inna angka borunta, songon na maniuk-niuk hita, las ma rohanta ate. Pinta hamu ma laengku. Idia san na wireless on? Wireless, wireless, Chandra. Amang pargonsi, parlompan na tabo. Baen ma jo amang gondang na hombar tuson, asa ro jo hami, i ma angka boru ni hulahula nami on, na tong baen ma raja, amang pargonsi nami, na baen ma angka mangido gondang na somba. Siksa do. Dapothon ma. I do. Paisa ma i, paisa ma. angka ito, angka lae, angka bere. Di hamuna ibotonami, laenami, berenami, nang angka pahompunami saluhutna. Nang habalang las ni rohanami angka laengku, angka ito. Di bagasan tingki on, di toru do anggo pandohanmuna, di ginjang do anggo pambahenan. Di na ro hamu manortor mandapothon angka hulahulamuna, songon pandohan ni angka na matua, nihutur dangkadangka, angka dekdek, hebenghebeng, ro do hamu manortor mandapothon hulahula, dibahen hamu do mardongan tong hepeng, ndang habalang las ni rohanami. Saluhutna angka laengku, angka ito na burju, nang di hamu angka berenami pahompu saluhutna. Singkat ni na pinatupamuna on, jaloonmu ma marlipat ganda sian Tuhanta marhite di angka tangannami, sinur na pinahan gabe na niol tu penggeng angka na matua, imburimbu magodang ma antong angka na ummetmet, molo di angka na parsingkolaan, sai diparbisuhi Tuhanta ma di angka na parsingkolaan. Saluhutna angka lae, angka ito, tarida do tutu holongmuna i, na gogo mangula do angka laenami, na girgir mansari do nang ibotonami. Huhamauliatehon hami ma on angka ito da, molo pe songon pandohanta nangkaningan di dos ni tahinta. Molo naung sahat sabesabe na uli na ganjang i, tangiangnami ma manggogohon hamu, tondinami ma na laho manggogohon hamu saluhutna angka ito da, sidok boti ma hami tu hamuna angka laenami, ibotonami nang pahompunami. On pe, andorang so tasingkopi. Ala dison do hita, adong do tapatupa songon hasea ni ulaon boan ni dainang on. Las dison ma tajalo, disi pe annon taebakhon ate. Di hamu amang pandenami, pande jagal. Boan hamu sian i upe suhut. Sipitu da i boan hamu da. I do. Dison pe talian taebakhon annon. Sipitu da i nai. Ah, tor tangkup hamu sipitu da i. Ndang boi sahalak maniopi. Oke. Ah, baru nangkin tanggalan suhut. Tanggalan suhut nangkaning. Ompu Enggan, Ompu Matio, Ompu Bisner. Tanggalan suhut. Baru sasap. Sasap tu parbukit lehu. Tanggalan suhut na sahat, sasap, idia. Tanggalan suhut. Nian do tanggalan suhut, Jon, iya. Iya, iya, i do sasap. On ma sasap. Tu parbukit lehu. Dia, oke. Songon i ma muse dohot tu boruna, boru suhut Rukung, pinomparta, martangiang tu Amanta na martua Debata. Nga rade hita, amang parmusiknami. Asa huhebakhon hami parjambaran na hujalo hami ma hasea ni ulaon boan ni dainang on. Dapothon damang na hombar sian i. Nah, sude ma mangaliat. Sijual jambar. I do, sijual jambar. Tabaen. Husingkophon do acara on. Mangarade ma hita Siburian. Molo boi pangidoan, saluhutna ma marga Siburian. Mulai sian sijalo panamboli sahat tu sijalo gonding. Anggi doli dohot haha doli Siburian. Mangarade ma antong hita. Mangarade ma saluhut Siburian. Molo las dohot pe borunta, las ma roha disi. Tabaen mangarade hita Siburian. Tabaensa, tabaensa. Tabaensa, nasa sijual jambar. Tapajolo ma muse antong, asa boi tasingkopi. Parmusiknami. Ala dung singkop di hami tortor suhut sahat tu paidua ni suhut dohot sijalo lapaan. Saluhutna ma tahe hami. Lumobi ma hasuhuton di bagasan tingki on. Paima jo dison jo nangkin sude. Asa husingkopi hami ulaonnami basa tingki on. Didok angka na matua, tinahu mual tio, binahen ma antong tu panuhatan. Baen damang ma di hami sitiotio, las dapoton damang ma do hasahatan. Taulahon. Horas, horas, horas. Jadi tuson ma hita, tuson ma angka boru, boi ma di. Hombar tu acara na taulahon. Bariban ma hita sude. Iya. Hita keluarga besar Siburian. Tuson ma hita, iya. Dohot boru tamba bere, asa rap hita mambaen acara. Rap ro ma hita saluhutna. Nunga dison be hita saluhutna na ro tu luat on, manang na laho mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. Jadi, dison tarida do hita sada Siburian. Las mangihut do dohot borunami. Borunami. Hela. Molo apala sitiop angka aha i di hulalai, bodo ra i jolo ate, di samping ni on, inangmuna on. Dohot bere. Asa tarida. Ima di dolok na saur matua, mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di amanta raja dohot inanta soripada. Toho do memang ampara sidoli alai beha, jolo manise do ahu, ala memang santabi, tarombo i do parjambaran, jala parjambaran do tarombo i. Kebetulan nuaeng hasuhuton on di pinompar ni ompunta santabi di hahadoli dison pinompar ni ompunta Tuan Nahum. Anak ni ompunta Loan Bannauk, Partuan Napang. Ala memang nuaeng hasuhuton on di pinompar ni ompunta Mora Debata Datu Panggana, ima Ompu Raja Sialaman. Kebetulan hasuhuton di si nomor tolu. Ai beha adong dison. Dongan tubunami hita na marhahamaranggi. Pinompar ni ompunta siangkangan i Datu Manongon dohot Bahu Raja, ahu ma i, dohot Datu Ari. Hupangido tu hita asa dos rohanta, asa sada pandohanta, adong pinompar ni ompung i dison, Datu Manongon. Oke, jadi mauliate ma, i do tabona hita angka na marhahamaranggi, na marsipasangapan. Ho do ahu amang, jala ahu do ho, ho do anggo pahuhut do hita sangkali ia, ho do ahu hita na marsada i, na rohangku. Asa pas di angka parjambaran i, di partaromboan i, hupasahat ma tu ho, pinompar ni damang siangkangan. Santabi ma di loloan na saur matua, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na saluhutna na mangilala partingkian on. Di hamuna hasuhuton marga Siburian dongan tubu dison, ima ianakhon ni inanta naung marujung ngolu on. Dison do hami saluhutna pinompar ni ompunta, ima pamoran se-Kabupaten Dairi. Molo tung pe nuaeng na piga-piga halak dison keluarga pamoran se-Kabupaten Dairi. Oh, pinasahat ma kebetulan. Ala kebetulan nga tiba ketua i, ketua pamoran, beha dope, ndang sude hita mananda, asa tangkas tatanda, mauliate ma sada dalan ma i di parujung ngolu ni natuatua on, sude hita mananda, ima ketuanta, ketua pamoran Kabupaten Dairi dohot Pakpak Bharat. Oke. Oke. Ai na tori molo di punguan i do, boi ma i. Asa tarida jo na marompu-ompu i punguan i on pe. Adong Bapak, na tori go do. Mauliate ma di Tuhanta saluhutna, dison do hami saluhutna pinompar ni ompunta pamoran se-Kabupaten Dairi na pataridahon. Na dohot do hami na turut berdukacita atas meninggalnya natorasta on. Jala na dohot do hami memang marlungun ni roha ala ni parlao ni inanta naung saur matua on. Alai taingot ma memang di hata ni Tuhanta na mandokkon asa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Berarti molo taauhon do tu bagasan rohanta hamatean on, on ma sada tumpal na balga, ai on do dalanta laho manopot surgo i. Alani i sian pihak keluarga besar pamoran se-Kabupaten Dairi, lumobi di pinompar ni ompunta i, hami marpangidoan tu hamuna saluhutna pinompar ni inanta on. Adong hata ni natuatua mandokkon molo mamereng hinauli ni jolma, sian jolo do siberengon hinaulina. Hata ni natuatua mandokkon boasa gabe di pudina hinaulina berengon. On ma hupangido hami saluhutna tu hamu, asa dos rohamuna. Dung pe annon tataruhon inanta na saur matua on tu inganan parsatongkinan i, i do nidokna. Muna ma i, molo tung na tu gula ma i, satonggi ma tu gula, molo tung na tu sira ma i, sian ma tong parniahapanmuna tu joloan on, tumpahon ni ompunta na martua Debata. Songon i ma hata sian hami, sian pinompar ni ompunta, i ma Ompu Raja Siallaman i. Sada hata ma hami, beha adong dison boru ni Siburian. Sian Bahu Raja. Oke. Adong, annon pe hamu. Jadi, dilanjuthon ma tu pengurus. Tuanami, ro do hami sian boru, bere, ibebere ni Siburian. Marsialahon di naung saur matua nantulang nami na bostang di tongatonganta di partingkian on. Jala di bagasan sadari on ma patuatonta imana tu paradianan parsatongkinan. Jala tabaen do, ibaen hamu do angka tulang boan ni nantulang nami on di paradatan i. Molo hami, holan na manggurupi do hami di sibaenon ni tangan nami. Tung songon on pe angka raja nami na boi tarpatupa hami laho mangurupi hamu, martangiang hamu tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marhite tangiangmuna dipasupasuhon Tuhanta di hami angka gabe na niula sinur na pinahan, horas nang di hajolmaon, asa boi angka marsogot haduan patupaon nami ulle sian on maradophon hamu. Songon i ma sidohonon nami raja nami, di na pinatupa nami on di hamuna tulang nami, nantulang nami, mangkorhon pasupasu ma on, pasupasuon ni Tuhanta pangkeonmuna. Sidok boti ma hami, molo pasupasu raja nami, sijalo pasupasu do hami. Ala naeng pasahat silua nami hami tu hasuhuton, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Songon i ma acara sian hita na mardongan tubu dohot borunta, berenta, pasahat hami ma tu hamuna bona suhut nami. Jadi songon i ma hamuna haha doli nami, dongan nami sahundulan, pinompar ni Tuan Nahum. Anak ni Bapak Tua Pandita. Boni Tondi. Jadi nga sahat be kan, adong dope na so dapotan hora nangkin, raja hinian adong manjalo nangkaning? Adong manjalo raja hinian nangkaningan? Amang partarias na malo. Ala naung sahat di angka pagori ni angka naung pasuhuton ni naung saur matua nami on. Baen damang ma tio panahatan. Baen ma sitio-tio las padomu ma. Mangarade ma tulang nami Sihombing sibaen sabuk ni dainang on. Mangarade ma tulang i. Mauliate ma. Mangarade hamu tulang nami. Santabi jo di hamu parhobas nami. Ate na so, mauliate ma tulang. Mangarade ma raja i, saroha nami manomu-nomu pangidoan nami tulang. Disi annon sahat tulang di pogu ni alaman nami. Las disi ma annon angka hunti-hunti ni angka nantulang nami ate tulang. Pasahat, olo, olo. Las sahat ma annon disi. Olo. Mamereng situasi. Boru, boru, gabe. Paculok hamu hian. Jadi songon on, sesuai tu tonggo na. Olo, nga di on. Sesuai tu tonggo na bodari, molo hami pomparan ni Sihombing, sada do hami sahat tu parsiat na bolon. Molo sahali masuk pe hami, las ma roha ni badamu, las roha ni tondimu, tarsongon i ma. Gabe tulang. Nga mangarade hita, angka boru nami, bere nami, mangarade simanionggoni ate. Gabe horas. Di hamu amang parmusik nami. Olo, olo. Maju hita, tu san jo hita, tu san jo hita satongkin. Tu san jo hita, annon ma martarombo. Di hamu amang parmusik nami. Asa hutomu-tomu hami haroro ni tulang nami, raja i Sihombing Lumban Toruan. Baen damang musik na hombar sian i. I do, tatomu-tomu. ni ibotongku naung saur matua on. Nunga dison hami, angka tulangmu, nantulangmu. Gabe tulang. Na ro sian Lintong Huta dohot na di Tano Dairi on. Gabe tulang. Suang songon i nang angka paribanmu. Gabe tulang. Na sian Toba, na di luat on nang na sian Laigarong pe. Angka bere, angka boru, na molo bere nami pe, angka pahompu nami. Tung songon i pe eme na marlundu na binoan ni angka nantulangmu. Marlundu ma di hamu panggabean parhorasan. Marlundu ma di hamu parbinotoan habisuhon, pasu-pasu ni Debata tu angka tingki na ro. I ma tutu tulang. Marlundu ma di hamuna angka timbo ni pangkat, pasu-pasuon ni Tuhanta di pudian ni iboto nami naung jumolo saur matua on. Asa dohonon nami ma songon dok ni natua-tua: Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, julu-julu ma di hamuna saluhutna pinompar ni ibotongkon dalan ni pangomoan. I ma tutu. Songon i ma sian hami, pasahat hami ma tu hamu tulang nami. Tulang do jumolo ate angka dainang aha. Jolo tulang nami ma lagi asa tu hamu annon. I do tulang nami Simanullang dohot Togatorop. Di bagasan tingki on ro do hami, i ma songon hula-hula tulang rorobot. Gabe, Ompung. Simanullang dohot Togatorop tangkas do nunga dison. Gabe, Ompung. Jadi alani di bagasan tingki on, tung songon dia pe na huboan hami angka di hamu saluhutna, songon eme na olo marlundu, asa marlundu ma di hamu parhorasan, marlundu panggabean, marlundu parbinotoan, suang songon i ma nang hapistaran tu angka ari na naeng ro, tumpahon ni Amanta Debata, lumobi ma nang di hamu saluhutna pomparan ni Ompu si Sumurung. I ma tutu, Ompung. Sai anggiat ma tong dipasu-pasu Tuhanta, tu hipasna ma hamu tu joloan on, di angka na so marhasohotan pe, sai dapot ma sirongkap ni tondina, di angka na marsikola, sai dapot ma habisuhon tu joloan on, horas ma hamuna saluhutna pargellengon nami, ba hipas hami hula-hulamuna. Molo pe dung na songon i huboan hami parbue pir, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju ma dalan ni panamotan. I ma tutu, Ompung. Horas jala gabe ma. Mauliate, Ompung. Togatorop. Angka lae nami, angka pahompu, di haroro nami di bagasan tingki on, di partuat ni on, iboto nami on, ro hami mamboan eme na olo marlundu, marhite sian i di pangidoan nami tu Tuhan i. Pangidoan nami asa anggiat marlundu di hamuna tubu tu joloan ni ari on hapistaran, songon i ma nang habisuhon, songon i ma ro tongtong nang di hajolmaon. Ito nami on nunga saur matua, umurna nunga 96 taon, molo na ito nami on nga na gabe mauli bulung goarna on. Alai nang pe songon i, itoan on ma jolo ni na jolo, pudi na pudi ma di hamu angka pinomparna. I ma tutu, tulang. Songon i ma dohot bere nami, Ompu na ro na tio. I ma tulang. Hubereng hami, apala di tingki on, songon na hurang puas do perasaanta mamereng Ompu na ro na tio ala di bagasan parsahiton. Alai porsea ma hita tu Tuhan i. Hurasa sahalak sian tonga-tonga ni punguan on, adong do adong ditangihon Tuhan tangiangta. Asa tumibu malum sahit ni Ompu na ro na tio. Marhite sian i di pudian ni itoan nami on annongan, tor sehat nama ibana tu angka tingki na naeng ro. Jadi tung songon i pe eme na olo marlundu huboan hami bagasan tingki on, pataridahon las ni roha nami di hamuna ala dibereng hami hamu rinding, asi ma roha ni Tuhan, dipasu-pasu Tuhan ma, tubu ma di hamu sada ni roha. Sada ma hamu songon dai ni aek, unang ma badua hamu songon dai ni tuak. Sahata tu dolok ma hamu, sahata tu toruan, laos sudena pinompar ni iboto nami on tu angka tingki na ro, dapotan pasu-pasu sian Tuhan ma hamuna saluhutna. Asa songon dok ni natua-tua ma sidohonon nami tu hamuna bagasan tingki on. Asa tung songon i pe parbue, eme na marlundu i, adong parbue pir, dohot parbue pir. Pir ma tondimuna, patupaon ni Tuhanta, digomgom tondi nami ma hamuna saluhutna angka gelleng nami. Jadi songon i ma hata sidohonon nami di hamuna, tung songon i pe las ma rohamuna manjalo i, songon i ma nang hami, mauliate ma di hamuna. Gabe tulang. Di na turut hami dohot berdukacita di partua ni namboru on. Jadi sian tongatonga ni punguanta, punguan ni Datu Ompu Lobi na Sumurung, na sian Panji, mewakili hami dison. Ala dao do termasuk tu luatta on, jadi tung holong hami pe, nian torop do hita di tongatonga ni punguanta i, alai holong tung na mewakili pe hami pasahathon songon ganti ni krans bunga, songon na taanggarhon i di tongatonga ni punguanta, balas ma rohamuna manjalo i. Dohonon ma antong di tinading ni namboru on, songon hata ni na matua tu hamuna. Bagot na madungdung ma inna tu pilopilo na jagar. Ditompa Tuhanta ma antong tu joloan ni ari on, salpu sian hamu na lungun, didok Tuhanta ma angka na jagar. Ia ma tutu, Tulang. Anggiat ma antong hupadua hali ma songon hata ni na matua di tinading ni namboru on. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe antong hamu saluhutna pinompar ni namboru nami on, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ia ma tutu, Tulang. Sahat solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dipasahat hamu ulaon ni namboru on di partuonna, sai sahat ma hamu saluhutna gabean jala horas-horas. Ia ma tutu, Tulang. Songon i ma sian hami mewakili punguan Datu Lobi na Sumurung na adong di Panji. Songon i ma sian hami. Sian punguan ama sian gerejanta naung tapatupa i, na dohot do hami lae dohot ito, hamu angka keluarga marsabot ni roha di parmonding ni namboru nami on. Jadi sesuai dohot anggaran dasarta tabe naung tabaen lae, adong do tabaen songon ganti karangan bunga. Otik so sadia pe lae, sai Tuhanta ma manambai pasupasuna i tu hamu lae. Mauliate ma. Mauliate, Laengku. Pak Kevin. Halo. Jadi tu berenta, berenta. Jadi mauliate ma. Lobi godang di hamuna angka haha, hami ro sian Lentong Huta, songon dok ni natuatua, asing dolok, asing do duhutna. Asing luat, asing gondang paridatonna. Molo nangkaning angka haha, holan eme na malundu na hatahon hami dope. Nunga tapasupasu tu anakhonta, anakhonta hami dope. Jadi pe nuaeng di hamuna angka berengku, hisat hamu sude, hisat. Gabe, Tulang. Toe, hisat hita, hehe hita, hehe, hehe. Angka tulangta. Di hamuna angka berenami. Gabe, Tulang. Borunami. Ibebere nang angka pahompu pe saluhutna. Angka bere, nga dison hami angka tulangmu, angka tulangmu. Angka inangudamu dohot tulangta. Di naung marujung ngolu ibotonami on, Ompu Sumurung boru on. Tangiangnami ma tu Amanta Debata, lam sumurung ma pasupasu ni Debata pasahatonna tu hamu. Sada do na jolo ibotongkon dohot laengku tu Siburian, na pinasada ni Debata. Gabe, Tulang. Nangkaning hubege umurna nunga 96 taon. I do, Tulang. Di ujung ni ngolu ni ibotongkon, sude hamu pinomparna 103. Gabe, Tulang. Alai hirim rohanami angka bere. Gabe, Tulang. Dung tapataru annon ibotongkon tu inganan parianan partongkinan i, ingkon tong sada hamu sude pinompar ni ibotongkon, atik pe naung 103 hamu. Gabe, Tulang. Sada di bagasan holong, sada di bagasan parsaoran, asa barita na uli, barita na denggan na begeonnami angka tulangmu, marsogot sian hamuna angka tulangmuna di tano Lintong Huta. Gabe, Tulang. Jala tangiangnami ma tong tu Amanta Debata. Hubege hami nangkaning di barita jujur taon ni ibotongkon, adong dope angka pahompunami na so tubuan anak. Asi ma roha ni Tuhan di pudian ni ibotongku naung saur matua on. Dipasupasu Debata parbue ni bortian ni angka pahompunami, asa tubuan anak na so tubuan boru, tubuan boru dope angka na tubuan boru. Suang songon i ma di berenami, dongan sagoar ni ibotongkon. Dipasupasu Debata, dipargogoi Debata ubat sipanganon di panganganna, asa di pudi ibotongkon lam tu hipasna, tu ibana tu tingki ro malum parsahiton sian pamatangna. I ma tutu, Tulang. Sarunaon ma tu hamuna angka bere, di pudian ni ibotongkon, dipasupasu Debata ma parbue ni bortian ni hamuna angka bere pahompunami na poso. Imbur magodang ma angka pahompunami na metmet. Pengpeng ma hamu angka berenami sahat tu na saur matua. Di na marsikola hamuna angka pahompunami, dilehon Debata ma hapintaran na bisurhon, asa jumpang na niluluan, dapot na jinala nasida tu angka tingki na naeng ro. Di naung mangula hamu di tongatonga ni negara, dilehon Debata di hamu hapintaran habisuhon, dilehon Debata di hamu gogo dohot boni pangkat. Asa di bagasan lomo ni roha ni Debata hamu mangula di tongatonga ni pamarentanta. Suang dok hami re. Gabe tulang. Tangkas do au di jolongku do anggingkon martelepon tu hamuna. Gabe tulang. Molo hata ni berengku, 10 do ulos. Gabe tulang. Hami tulang. Jadi songon on do angka bere da. Gabe tulang. Manang boha pe kurang 20 tarpatupa hami. Gabe. Alai dos ni roha ma masihilalaan. Ro ma telepon ni lengkan tu amang udangkon. 10 ma na tarbaen hamu i, tarbaen hami na. 16. 16 uda. Pe ma piga ma na dipasahat ni tulang i? Uli do rohanami. Ah, santabi, santabi. Gabe, gabe tulang. Santabi. Parpudi santabi. Atik boha na sala mambege. Gabe tulang. Molo tung na 16 pe didokkon, dihatai hamuna tu hulahulamu, tu angka anggingkon nantoari. Rade ma hami disi angka pahompu, angka bere laho pasahat. Tulang, tulang na burju. Memem do hupangan hami, podanami do ihuthon hami dohot angka na matua. Ndang tuktuhan batu dakdahan simbora. Ndang tuturan datu jala mantas marroha. Songon dia na hita na hutupami di dos ni tahinta na bodari Martonggo Raja. Tohonan do i tulang. Ndang lehonnami 10, 16 na tulang i. Sadia di rohami tulang. Adat Batak do i. I do tulang. Hupatangkas. Gabe. Molo pangkataionnami, hami ma jo. Gabe, gabe tulang. Alai, ala nunga dison angka hahaanggingku mangkatai na bodari. Ala dipasahat hamu tu hahaanggingku dison 16. Gabe. Rade ma hami pasahat. Pos roham tulang, rade do hami. Sadia pe baen tulang i tohonan do i. Mauliate. Ndang pola dohonnami bilanganna. 10 ma na sekaligus do hita ke. Olo. Jelas do butuh si do angka bere. Hami pe angka tulangmu di Salitongo Huta. Ditamba di ulos 16 i, angka tulangmu di Salitongo Huta. Tong adong hami ulos 10. Nda, sangka Salitongo, angka uda. Na sian dia nuaeng haroro ni Salitongo on, na dia na tulang? Hahaanggi ni, ni koma. Boti do tulang. I do. Molo na margoar sian dainang on, hulahula ni dainang on, i ma tulangnami. Tohonan do i, sada do hamu. Molo tung pe nangkin adong anggi ni tulang anggo na dia, na 16 i do tulang, i ma tohonan tulang. Alai, molo adong sian hulahula parsiak nangkaning, alai so do tong hulahula parsiak nangkin ate. Molo i antong tersendiri ma adong do khusus on ate. Holan on do sidohononnami tulang. Holongmi tulang, nga hujangkon hami be sahat ro di bagasan tingki on manipat torop pinomparmon. Molo holong i tulang, nga tangkas na bodari hita mangkatai. Naung sahat ma i tulang. Gual panggonsi, na nialap manogot, tinaur botari, paridahan na susu parlapar na tabo. Naeng ro ma hami pasahathon ulos na ganjang tu angka pinompar ni ibotonami on saluhutna. Baen ma amang gondangna. i pe asa tabuka, unang jo adong na mambuka ulosna i. Mangkirap ma sian na dao manjou na sumorop, angka pande balaban di hamuna. Malum ma sai ni laengku, Ama Sumurung. Horas-horas ma hita. Songon i ma dohonon nami taringot tu ulos on. Gabe tulang. I na ma sian angka tulang. Hata ni umpasa ma dohonon. Pangkat hotang, bulung na i marjalimotan. Sude angka laengku mangaranto, manang marlingu-lingu ulos. Sai tusi ma hamu dapot-dapotan. Emma tutu. Monang-monang ma. Gabe tulang, i na ma tulang. Adong dope ra nangkaning, ala dohot hula-hula parsiak nangkin, ndang las sada nangkaning. Daong, ala sauduran do hamu tulang. Ndang ligaon nami si Hombing i. Alai, permisi ma jo tu tulang Bao. Olo. Ala sauduran do hami nangkaning. Olo. Baru pe na so sahat, si Manullang tu Gatorop i ate. Gabe tulang. Sangap mo hami. Gonggo ma nasida ro ate, gabe. Jadi, di amangboru nami, parboruon nami marga Siburian. Gabe tulang. Jumolo dohonon nami mauliate godang tu Tuhanta biasa. Memang molo iboto on, molo huihut-ihut dung martondong hita. Nga tung mansai leleng. Ya, ya, di podomanna ala ni Gabe tulang. Alai hubereng hami, mansai las do roha mamereng hamu angka bere dohot ibebere. Boi hamu rinding songon on paidop-paidop partuaon ni ibotongkon. Na naeng sidohonon nami sian tulangmu, iboto ni amakmu naung saur matua on. Songon on do di hamu angka berengku. Didok na tarsurat i, molo ndang silap, Psalmen 37, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Emma tutu. Anggo pingkiranmuna, rohamuna, nga maheu na piga pulu taon on ala ni ibotongkon. Jala nunga godang angka pansarianmuna, molo tadok korban biasa do i tu angka natuatua niba, pengorbananmuna. Alai sidohononku, asa dapot angka ganti ni tu angka tingki na mangihut panggabean parhorasan dohot angka na tinama ni tangan manang pansalongan. Makana hudokkon nangkiningan i, pasahat hamu ma dalanmuna tu Jahowa, angka pingkiranmuna, rencanamuna, haposi Ibana, unang mardua roha, asa Ibana paturehon. Na paduahon dohonon tu hamuna angka berengku. Na hata ni na matua do on na mandok, jala hata ni endenta i do on na mandokkon. Nga. Uduti ma tulang. Ai sipata molo sai humusor. Olo. Uduti ma tulang. Ai tonggo raja. Anggo sian parsiat sahat tu simanjungkot, ba tolu ma ulos herbang. Gabe tulang. Manang na toho i so toho, alai songon i ma bah. Toho do tulang, toho tulang. Toho tulang. Nga pas ma i asa tor las rohangku. Jadi hami pe, iboan nantulangmu do ulos herbang dalan ni tangiang nami. Tolu. Gabe tulang. Jadi idok rohanami. Tu helanami ma i dohot tu pahompunami sada, parmisi hami ate. Gabe, gabe tulang. Na dia, na dia nasida, olo. Hamu angka berengku ma mangatur, bah. Oh, sada ma nangkaning, sada pansalongan ma dohot si Kevin ate. I do pandohan ni hulahulanta. Sada ma tu ibotom. Dos ma tahi nasida, i do kan. Ibotonta sada nai tu dia. Ha? Na marhahamaranggi ate, mauliate. Ha, sada ma. Hata ni na matua do na mandokkon. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean na di Tigaras. Hupasahat hami annon ulos gabe, ulos horas surisuri na ganjang on, ganjang ma umurmuna mandalani angka ariarimuna, tiurtiur angka pansarionmuna, jala saur ma hamu gabean, jala horas-horas. Alani i amang parmusik nami. Didok na matua. Baterai ni wireless. Di luat tano liat, di nai tu pinggan pasu. Baterai ni wireless. Manortor ma hami pasahathon ulos herbang huhut mangaliat dohot angka gellengkon. Baterai. Dison ma hami pasahathon tangiang dohot pasupasu. Baen damang ma sian i musik na hombar tusi, alai molo boi lagu-lagu Kristen i ma baen bapa. Lagu-lagu huria ma. Baterai wireless. Hei, tambah jauh, tambah jauh, tambah jauh. Boti ma tulang. Jadi mauliate ma di hamu pamoruon nami. Gabe tulang. Siburian. Dison hami ro sesuai tu undanganmuna manguduti di las ni rohanta di partua ni namboru on. Asa tong maminta mamasu Debata di rohanta, tongtong do dohot hami na berdukacita di namboru on. Jadi molo tung pe songon on haroro nami di pangkataionta nantoari na bodari, tolu do ulos nidok hamu, ba sandok, ba mangaradi ma hamu tu bere si Sumarihot. Gabe. Oh, songon i ma. Dos ma tahinta. Ha? Pehon nami ma ulos on tu angka ianakhon nami on, sandok, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gabe. Dapothon amang, torot parjolo ma. Nah, parjolo. Iya. Iya. Dapothon ma. Tauduti tulang. Taonta na bodari, ima di Tanggo Raja. Sian hami hulahula, tulang. Tulang rorobot Simanullang, tulang rorobot Simanullang, tolu ma. Simanullang tu Kotorop tulang. Oh, hami ma jolo parjolo, Simanullang jolo. Boti do tulang dohononna, ndang ligaon nami Simanullang tu Kotorop, sai parjolo do hami. Olo. Jadi, hami parjolo ma jo hami Simanullang, baru tu Kotorop ma di pudi nami. Gabe. Tarsongon i do. Gabe. Jadi asa maksudhu disi, salpu hami annon mangkatai tu Kotorop ma annon. Mauliate ma tulang. Molo ditahi roha so pandohan, ndang ligaon nami sada do. Sada do hami, Simanullang tu Kotorop, jala parjambaran i pe annon tulang sada do. Ndang tung gabe dua. Olo, nang pe dua margana, anggo panjouon i sada do tulang. Mauliate. Ndang alani godang na. Gabe, gabe, gabe tulang. Jadi bagasan tingki on, di parpeak ni ulos na laho sipatupaon nami. Sada ma on di pomparan ni lumobi ma anak ni ompu ni iboto nami Ompu Sumurung. Sada, lagi. Sada ma tu ibebere nami, tubu ni Ompu ni Sumurung boru. Olo, mangarade hita, gabe. Sada ma hatopan tu pahompu sude. Gabe. Ni halak manogot pinaulak butari. Asa baen ma na hombar tusi. Horas. Horas. Jadi mauliate ma di hamuna, bere nami saluhutna. Sonari sesuai do Tongga Raja, tolu ma ulos tong sian Togatorop. Jadi molo ahu mandok, ba sada ma on nuaeng tu ianakhon ni iboto nami on. Gabe tulang, gabe ompung. Ba sada ma muse tu boruna. Gabe ompung. Ba sada ma sude tu pahompu. Gabe, gabe ompung. Ise sian anak hita? Ise manjalo? Ho ma muse. Hamu do, ise na manjalo, hamu ma jo muse mulak. Tu jolo jo, oke. Baru boru, boru sada. Tuson boru, baru. Jadi songon i ma. Boru. Tong tuson hami ito. Ito. Tu pajolo tuson. Boru. Ndang adong. Asa sada manjalo. Sigo-sigo hita. Iya. Baen ma, baen ma tu pahompu, tu Amarian do. Ya. Oh, iya. Ya. Ndang adong sian angka bere i. Maol na ito. Iya, baen ma, baen ma. Jadi sada nai ma tu pahompu. Jadi tu hamu ma parkibaot nami. Ala nunga huampehon hami be ulos herbang manang ulos sangkot tu bere nami on. Baen hamu ma gondang na hombar tusi asa huliathon hami. Jadi manimpuli. Ni na saur matua on laho manomba-nomba manang na pasahathon na piniturian ni pamarentanta. Ba ma amang sadia tusi gondangna. Baen amang, baen na marpori ibana. Jadi mauliate ma di hamuna. Di bagasan tingki on di hulahula nami pasahat hamu tu hami borumuna. Jadi songon di hami angka pinomparna. Tulang raja nami raja bolon, molo tung pe holan hata mauliate dipasahat hamu dohot ulos na marrambu, ulos panggabei, asa tu angka ari na mangihut tutu gabe jala horas ma hami angka pinupus ni tondimon marhitehon pasupasu ni Tuhanta na naeng sijaloon nami. Raja nami raja bolon, molo tung hurang hami maradophon hamuna saluhutna, hurang hami mangalangka hurang pamereng, lumobi ndang pangkuling. Raja nami marlambok pusu hamu maradophon hami angka ianakkonmuna. Huboto hami raja nami, godang do angka hahurangan nami maradophon hamuna. Raja nami raja bolon, di haulion ni rohamuna manopot hami, ditahi roha nami ianakkonmuna di bagasan tingki on. Raja nami marga Sihombing do angka punguan saluhutna. Didok angka na matua, ndang sangkop bulung ndang sundat anggo palia, ndang sundat adat dohot uhum molo tung pe sipatupa ni tangan na so sadia. Di siala ni raja nami, ro ma hami songon na laho manomba-nomba raja i, dalan nami mangkamoli. Sidok boti ma hami angka tulang. Mauliate. Tabereng ma parpeakta. Olo. Jadi songon i ma. Unang be adong na hundul, so tung dipasingot tulang hita muse. Annon jo hita hundul, rap hita hundul. Ma, hehe hita. Jadi di hamu amang parmusik nami. Nga dison naeng tulang nami sibaen sabuk ni dainang on marga Sihombing dohot angka rombongan, dison hulahula parsiat sahat tu tulang na robot Simanullang Togatorop. Didok angka na malo i, di ada sitilitili nang sitolotolo, so hudok nunga diboto ho. Amang parmusik nami, manuk masigurbingan, lali masarutan, roha marsiantusan, mata marsihidopan, baen damang na parsiat i. Boha tulang, adong na so singkop? Masingkop be, antong pasahat hami tulang, simpul i angka da tulang ma. Songon i do ala ni torop ni pinomparmon. Malum ma tulang. Ah, i dia nangkin na sian Siompung? Sian Siompung nangkaning, na, pasahat. Oke, nga, boi tauduti. Makana parrohahon hamu molo hugora da. Unang adong mambaen kebijakan sendiri. Molo adong mambaen kebijakan sendiri, loja au. Ndang tarulahon au ulaon on. Makana molo hudok nangkaning, parrohahon hamu da ito da. Rap loja do hita ito da. Marsimakluman hita ito da. Olo. Asa boi taulahon ulaon on. Jadi songon i ma tulang, di hamu marga Sihombing. Olo. Lumobi ma raja i na ro sian paruluan sidua huta, sian Lintong ni Huta, ala sada do hamu. Olo, tung pe ndang dison do angka parsian. Asa ro hami tulang laho mandapothon, nga rade hamu tulang. Songon dos sihol na pasahathon nami molo na uju i. Di ngolu ni dainang nga sahat be piso na ganjang i angka tulang. Olo, olo. Jadi songon i ma, mangarade ma hita, i dia anak na opat i. Utusan, utusan ma hita, asal ma tadompakkon tu tulangta tajalang, toe tadapothon ma. Ai dia do boru i, ro jo hamu angka boru i, sada pe tahu utusan, na hatop hatop ni ma tabaen. Molo ndang boi toe ma, on ma, dia na hatop ma. Oke, jalang ma angka tulangta i, salam ma songon i. On ma, dos sihol i tulang da, dao ma angka siholmu tu angka ibotom on. Lumobi tu laem na hinan da. Olo, olo, olo. Olo, nga singkop be. Olo. Oke. Tahe, tor mulak ma hita tu tempat. Nga pe tulang, ia tarsongon i ma tulang, pasahat hami ma tingki. Tuhanta mauliate ma di hita. Olo. Ai sada panjaloan do Simanullang Togatorop tulang. Olo. Jadi mauliate ma, hutimpuli hami ma. Gabe, gabe tulang. Sadari on, mauliate Tuhanta i, anggiat ma las tu sara rohamuna di pudian ni ari on, di na tataruhon annon iboto nami mangula, iboto nami on tu inganan parsatongkinan i. Jadi alani i, nunga las roha nami. Marhite i, sai gabe ma na niulamuna, sinurap ni hamuna, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Dohot di angka na metmet, na magodang, na marsiajar, dohot naung adong karejona di pemerintah ni, sai dibahen Tuhan ma tu ari angka na mangihut i. Ba pos roha nami, dohot tamiang nami, tamiangkon nami do hamuna, manang di dia pe hamu maringanan, ba sai Tuhanta i ma na mamasumasu hamu di dang gabe na niula. Songon sibonabona siboan nami, ala ni las ni roha nami, tio ma aek sumur dapotonmuna, ganjang ma aek bondar, tu joloan ni ari on, di pudian ni iboto nami on. Sai dapotan aek na tio ma hamu manang na di dia hamu, huhut ma hamu saluhutna siganjang umur. Emma tutu. Simonangmonang ma. Gabe, simpul i angka da tulang ma. Olo, sitiotio ni na ma ra tulang. Asa mangarade ma tongtong tulang nami Purba. Mangarade ma tulang nami Purba, dung singkop tulang. Di hamu na malo nami. Gabe amang, gabe. Na di dao manogot pinataru tu botarina. Ala laho pasitiotio ma na hami. Baen hamu ma na hombar tusi. Horas! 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 Mangarade ma tulang Purba. Mangarade ma raja i tulang nami Purba, sibaen sabu ni damang na hinan. Angka lae, angka bere, bere dohot ibebere. Di bagasan tingki on nga masuk hami hulahulamuna marga Purba. Songon panjouon, asa haru tangkas, molo hurang tangkas pe masipaingotan hita amangboru da. Gabe, gabe tulang. Hulahula Purba, songon na mamupus amangborungku na saur matua ma nuaeng ala ni namborungku on. Gabe. Baru sijalo somba na gok. Gabe tulang. Baru sijalo somba na rangap. Gabe tulang. Baru sian dongan tubungku par-Lepinapan. Lepinapan, iya tulang. Baru sian dongan tubungku par-Sihorbo. Gabe. Par-Bunturaja. Par-Bunturaja. Berarti lima tulang. Lima ma. Gabe horas, lima. Olo. Itu disediakan nanti lima. Jangan lagi apa lagi ya. Jadi bagasan tingki on, angka lae. Gabe, gabe tulang. Angka amangboru, di bagasan tingki on nga masuk hami. Di bagasan tingki on diboan angka inanami do parbue pir. Gabe tulang. I ma eme na olo manlundu. Anggiat ma dipasupasu Debata tu angka tingki na naeng ro. Asa manlundu ma di hamu parhorasan, manlundu panggabean tu angka tingki na naeng ro. Tangkas do hubege hami songon keluhanmuna sinabodari. I ma di naung saur matua namborungku on, jala bona ni ulaon i dohot goar ni ulaon i na marlombu tumbur ma. Gabe tulang. Jala tangkas do huhalungunhon dohot dihalungunhon hasuhutonmuna, i ma di na marsahit tubu ni na hupupus manang na tubu ni namborungku on. Anggiat ma dilehon Debata di bagasan sadari on, dilehon ma tamiang ni angka hami angka hulahulamuna, asa lam tu hipasna ibana tu angka tingki na naeng ro. Hubege hami do tongtong keluhanmuna di bagasan tingki na tonggo raja i. Anggiat ma tutu marpangoloi dohot marlambok ni pusupusu Debata di angka nasa pangidoanna, di angka nasa pangidoannami marparbue tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu. Di bagasan tingki on, songon pangidoanmuna, anggiat ma tutu dohot tamiangnami marparbue tu Amanta Debata, asa tu angka tingki na naeng ro di pomparan ni namborunami on, asa dilehon Debata ma di hamu saluhutna angka di tubu ni angka berengkon marjunjungan songon dolok tu angka tingki na naeng ro dipasupasu Debata. Jala hubege hami do tongtong lungunmuna di angka berengku, nang songon i angka berengku boruboru, dohot i ma di pomparan ni namborungkon, di angka na so tubuan anak asa tubuan anak, di angka na so tubuan boru asa tubuan boru dipasupasu Debata. Tangkas songon dipatubegehon hami di bagasan tingki on. Basa ma Tuhan i, mulai sian sadari on tiur ma mata ni ari binsar berengonmuna. Ima tutu. Anggiat ma siganjang umur saluhutna angka pomparan ni namborungkon tu angka tingki na naeng ro. Molo tung pe songon i hata patujolo, songon sian hami, hami hulahulamuna di bagasan tingki on, sidok boti ma jo hami tu hamuna. Mauliate, Ompung. Jadi songon i do tu hamu angka amangboru di bagasan tingki on. Gabe. Ulos na makan? Gabe, gabe. Jadi di bagasan ni ulos na mardalan laho sipasahatonnami, molo tung pe martermit-termit, hatop hamu manangkup. Gabe, gabe. Tahatai do pomparan ni amangborungku dohot namborungku di bagasan tingki on. Parjolo ualu. Ualu, gabe. Tor marbaris ma nasida siualu-ualu. Gabe. Tor rade hita na ualu i. Olo. Ya, oke. Baru tubu ni na ualu on tor marbaris ma jo tongtong. Oh, tong ma songon na posisina. Alana, di jolo hamu di pudi, iya. Alana di bagasan satermin unang pola tolu hali tongtong. Gabe, gabe. Tahatai do tongtong tubu ni anak, i ma tubu ni ama sumurung, anak sada, sada, sian boru sada. Gabe. Jadi nangkaning muse tamba ma siualu-ualu, gabe manggohi si-22. Si-22. Parjolo siualu-ualu ma. Parjolo na ualu, gabe. Iya, baru masuk ma muse siualu-ualu. Pahompuna, angka tubuna, oke. Molo hurang singkop, patutur. Olo. Ai dia siangkangan, ai dia siangkangan. Paholang hamu jo tong tu pudi. Iya. Baru pahompu sian panggaran. Pajolo, pajolo hamu di jolo, di jolo na. Iya. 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 Songon i ma tong muse, si nomor 2, ndang lo masuk. Satu. Dia, sok hamu inang. Idia tubumuna. Ni on, asa hupatudu halakna. Dison, ni on tulang. Baru na mangihut ni on tulang. Boru. Idia pasangan ni on, sada. Na mangihut muse. Olo, baru dia muse tuson. Dia tuson tulang. Oke, tuson ma muse tulang. Boris nomor 3. Dia, ni on. Boris nomor 3, Boris nomor 4. Ni on tulang. Ni on si nomor 4. Ni on, ni on tulang. Ni on. Baru siampudan. Dia tuson. Oke, asa mulak ma muse tu jolo songon nangkaningan. Pargogo ma hamu ate. Baru tu pahompu nangkaning. Sian anak. Ni on ma dongan, ni on ma muse tubu ni siangkangan i. Dia muse tuson tulang. Dia tuson tulang. Ro ma hamu nantulang, hupatudu be. Tuson nantulang, ni on. Oke. Baru ni on ma muse pahompu sian anak si nomor 2. So jungkot i, ndang dope, nian dope. Ni on, ni on. Ni on, ni on, ni on, ni on, ni on. Baru ni muse nantulang. Ni on, na pudi on, ni on, ni on, na dua on. Ia, baru tuson muse tulang. Na dua on. Dua ia. Dua. Ai dia nantulang, dua. Idia tubu ni halak on. Dia. Idia nangkaning. Ini. Ni on. Ni on, ni on nantulang. Tubu ni boru, baru ni on ma muse. Ini berapa? Tiga, dua. Ni on, ni on, iya. Baru ni on muse, tulang, na dua. Oke. Ni on ma muse tulang. Na dua. Oke, baru ni on nangkin sada tahe. Ni on ma muse tulang na nigoaran nangkaningan. 17. Iya. Ni on muse. 18. Ni on 19. Jo, 19. Ni on, ni on, 19. Paduapuluhon. 20. Iya, baru, ni on, ala si Oli do nangkin ise do. Eh? Si Oli, 21 dia. 20 dope. Ni on. Ni on, ama ni Oli. 21. Baru ni on muse nangkaningan i. Ni on do ni on. Iya, baru ni on muse na sapas 22. Sada nai. Ni on. Oke, singkop 22 kan? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 10, 22. Gabe ma tulang. Gabe horas. Unang di bagasan tingki on. Molo pe songon i na tarpatupa hami ulos, sesuai dohot tonggo raja do. Gabe tulang. Ndang na talu hami ompungmu, tulangmu, na laho pasahat ulos sitorop rambu tu hamu. Sai anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, di angka pomparan ni angka namborungku, amangborungku, sai siganjang umur hamu. Basa Tuhan i, dipasupasu ma na niula ni tangannami, dipasupasu tongtong angka na niula ni tanganmu. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon: Eme sitamba tua, parlinggoman ni siborok. Debata na martua, horas ma hita saluhutna. Emma tutu. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, asa aek marjulak-julak ma marjulak-julak sian batu, julak-julakna i binahen ma tu tabu-tabu. Saluhutna angka pasupasu na uli, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Jadi songon i ma lae, di bagasan tingki on di na hupasahat hami ulos sitorop rambu di bagasan tingki on. Asa hupadalan hami muse. Gabe. Hera sian bona tulang. Bona tulang. Gabe, gabe. Nga isi be dohot. Nga isi be dohot bona tulang, bona ni ari. Oke, antong sian hulahula parsiat nama. Parsiat ma, gabe. Hupasahat ma. Simanjungkot nama antong. Iya. Sian Simanjungkot. Simanjungkot, hupasahat ma tu uda parlebenapan. Jadi pargellengon nami. Gabe tulang. Ala hulahula sian Simanjungkot nama hami kan. Gabe. Ba jouon nami ma jo boru nami. Gabe. Ganti hami ma di hamuna. Nompa nasida tulang. Parhusor hamu jo saotik. Ho jo tu bariban. Ho jo tu bariban, nasida di bariban. Hamu di hambirang. Iya. Olo. Nomma. Jadi songon i ma, boru mudo helamuna. Hasahatan ni ulos on sipasahaton nami, sada ma tu boru nami dohot hela nami dohot pahompu. Oh, dohot pahompu. Na dua nai hamu ma mangaturhon. Ah, hita ma mangaturhon na dua nai, tu ise? Oh, on ma tu borunta. Amang, na tipis ni ulos on dalan nami martamiang ma tu adopan ni Tuhan. Sai dilehon Tuhan ma di hamu angka dos ni roha, ganjang ni umur tu joloan on, hagabeon, hasangapon di tinading ni namboru nami on. Dos rohamu tu dolok tu toruan. Sada hamu songon daion aek da ito da. Ima tutu. Oke, sada. Oke. On ma muse. On do nomor 2 nangkaning, ni on inna. Ni on. Udah bisa digeser ke belakang. Angka halak i dos ni roha, api hamu. Ise? Sada nai. Simatua ni ise? Daong sian itongkon tolu. Annon pe masuk Saputu Raja, annon pe masuk. Annon masuk, annon masuk, annon. Ala dua nai hamu pe. Oh, boi do tuson, boi tu bere on. Annon ma jo hamuna da. Oke, pe on si. Baru geser na po. So sampe on sada. Tu paupur. Iya. Oke, sikop, abe. Oke. Ah, songon i ma. Pasahat ma dalan ni pasupasu ate. Asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok di partuan ni namboru nami on. Sai luhut ma hamu saur matua dipasupasu Tuhan jala tongtong diparorot. Ima tutu, horas. Kembali ke tempat, ayo kembali ke tempat. Saputu Raja. Dia. Boru nami, ro ma tuson. Kemari, iya, ke depan. Sada. Boha na dua nai muse. Tong ma songon i. Songon i ma. Olo, na dua nai torgora ma. Pamos, tu ise ma muse na dua nai. Gora ma na. Tulangmu. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi da boru da. Sai hipas ma hamu dipasupasu Tuhan. Songon i ma sidohonon nami, mauliate. Aboi, kembali ke tempat. Ia sesuai dohot hata Tonggo Raja, silima porsi manang na silima sek, ahu pasahat hami be tu hamu sahat tu hulahula Simanjungkot. Gabe, gabe, tulang. Anggiat ma basa Tuhan i tu angka tingki na naeng ro, dilean ma di hamu hahipason tu angka tingki na naeng ro. Sidok boti ma jo hami tu hamu. Gabe, tulang. Raja bolon, molo tung pe holan hata mauliate na boi pasahat hami di bagasan tingki on, angkup ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat saluhutna songon singkat naung pinasahatmuna on, jalo muse Tuhanta marhitehon ganjang ni umur di hamuna angka hulahula nami. Raja nami, raja bolon, di siala naung pinasahatmuna angka hata poda hata pasupasuon tu hami, ditahi roha nami marga Siburian do, molo tung pe hami ro raja nami marsomba sampulu jarijari, unduk nang simanjujung, ndang sangkot pulung na suda anggo palia, ndang suda tada do uhum molo tung pe raja nami, sipatupaon ni tangan nami na so sadia. Raja nami, raja bolon, rinding ma raja i, asa ro hami na laho manopot on. Sidok boti tulang. Olo, olo. I do. Tulang, mandapothon angka hulahulanta on, ba las ma rohamuna. Jadi songon i ma tu hamuna angka pariban nami, songon i nang angka ianakhon nami di bagasan tingki on. Ahu songon na marasa segan do. Alana hulahulangku do hamu. Alai ala ni boru Purba i sonari ahu borumuna ma tong. Jadi pos rohangku marhitehite di partuaon ni nantulang on, anggiat ma dilehon Tuhan di hamu torang ni roha dohot kesehatan dohot las roha na sian Tuhan. Lumobi ma di ompuna na tio na di bagasan parsahiton, sai anggiat ma tanggal ndang diboto, matetek ndang dilala sahit sian pamatangna. Jadi tu hamuna saluhutna na tinading ni nantulang on, anggiat ma di bagasan hahipason hamu tu sada nang rohamuna. Molo hami ndang silean poda tu hamu manang ndang silean pasupasu, alai pos roha nami marhite tangiang nami. Manang songon dia pe haroro nami, dalan nami manumpahi hamu, anggiat ma ditumpak Tuhanta saluhutna. Tung sititiop sigompa ma inna golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe na boi tarpatua hami angka inangudam dohot angka namborumon, ba las ma rohamuna, songon i ma sidohonon nami da. Mauliate angka amanguda. Jadi, pasahathon silu angka amanguda nami. Santi nami. Angka pariban nami. Dijalo ma, dijalo. Dijalo ma. Tajalo ma. Ala di tano Dairi do na marulaon on, didok angka da tulang marga Purba on. Arang-arang Dairi ma baen amang. Gabe amang, gabe. Olo, dapot ma amang. Hei, tadapot. Olo. Bisa, bisa. Dok songon i ma parjambaran. Somba na gok. Sada. Somba na rara. Dua. Bulan. Dua. Dok songon i ma tu boru bere beberena. Buat hamu ma sada, jalo hamu bere nami. Parjambaran jalo hamu kapalawasa. Somba na gok sada. Somba na rara dua. Bulan dua. Buat hamu sian i. Di hamu bere nami, lae nami, jalo hamu tu parjambaran. Ayo berdiri, berdiri, berdiri. Tunggu, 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 berdiri aja. Buat hamu tu son. Lima, buat hamu lima. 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 Ayo. Ikut ya, ikut ya. Lima. Hah? Tiga aja. Oh, udah, tiga aja, nggak apa-apa. Tolu, minta tolu. Ayo. Ayo, ikut. Ayo. Ayo. Olo. Oke. Saulak nai hugora jo hita na mardongan tubu Siburian. Adong do dison. Jadi songon i ma tulang. Oh, jadi molo tung adong na humurang tulang, ajari hami raja bolon. Songon i do, ndang alani godangna. Gabe. Asa sahat angka na uli tu angka tingki na naeng ro. Mardongan tubu do hami da bah. Di bagasan ni on. Ndang na pola alani godang ni bilanganna. Gabe. Dapothon ma jo muse pasituak na tonggi tu dongan tubungku na di Batu Haporon. Songon sinangkaningan i ma muse, habis. Tor dapothon ma boru muse. Bere, idok ibebere. Tolu. Pasahat ma tu hamu na mardongan tubu. Hita na mardongan tubu, dos ro manjalo. Pasahat ma muse tu boru. Tu boru, boru. Boru na adong, Sinampang Batu Hapur sude ma on. Adong na pasahat nasida pangurupion nasida. Tu bere. Mauliate ma di Debata. Sahat tu na pasingkophon, sai suhut pamerenganku tiar do ari i. Gabe tulang. Ndang adong na sungkot. Anggiat ma tongtong lam sehat berengkan. I ma tutu tulang. Sai laho roha niba tong tu ibana. I ma tutu. Jadi di bagasan tingki on, nihutur dangka-dangka inna madabu tu ebeng-ebeng. Sude hami angka hula-hulamuna, huhut dibaen hamu do sian tiar ni ari, sian tiar ni rohamuna, luhutna do hami dapotan hepeng. I ma tutu. Hape di bagasan tingki on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu angka tingki na naeng ro di hamu pomparan ni namborungku. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, sahat solu sahat tu panggabean. Di saluhutna hamu pomparan ni amangboru, leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean. I ma tutu. Jadi boha amangboru, hami ma mangido. Gabe raja nami, gabe. Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Tinahu bual tio, binaen ma tu panahatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan. Mangarade angka boru nami, patupa hamu do tingkar hutulan. Rap do ma hita horas. Horas! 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 Jadi ala songon i do sitahinta na bodari martonggo raja, pukul 1 tepat marsipanganon.